الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jari niya manga palanggungan sin kami agama Islam, alhamdulillah, jari manga kaulamaan natu', waktu bihaun ini, amu in magsubli-subli na sadja, sabab sin ini programa natu' laung ta napinda in kahalan niya, ha amu in wayruun laung ta live sin kitaniyu ha puas sin ini sambahayang Magrib. Na, insya Allah Ta'ala, ha waktu bihaun ini, tagnaan natu' in programa natu'. Guru natu' kalasahan, amu in kabiyaksahan da isab sin kitaniyu katan, daran natu' da isab kikita' dayn di ha ini TV natu' ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha bihaun waktu, dimihil siya katu' pangadjian, tungud pa parkala' amu in iyaalup natu' bihaun ini, salaggu'-laggu' pakaradjaan, dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha ipun niya bariman, ha ipun niya amu in matagi sin marayaw, matagi sin karayawan. Na, ha bihaun sumampang kitaniyu sin manga pangadjian ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' na aku magpalugay, itukbal ku in guru natu' mulia, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Muhammad Tahir Jamail Saleh. Ha mawdu' niya, فضل صيام رمضان. فليتفضل سيادته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. مشاهدينا الكرام، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وطهر أعمالنا من الرياء، وطهر ألسنتنا من الكذب، وطهر أعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، مشاهدينا الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kudrat iban iradat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' kasi iban ulung ha ipun niya. In nakaabut in umul natu' mari pa bulan ini. Bulan mahamulliya, bulan mahabarakat, bulan tugub sin karayawan, bulan nagdara sin rahmat, nagdara maghfirah, iban nagdara itq minan nar. Alhamdulillah, nakaabut in umul natu' mari pa bulan ini. Bulan sahalga'-halga', amuna in bulan Ramadan. Tantu na sadja manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Apabila natu' itungun iban bistahun in ni'mat kiyadihil katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu tuud maubus sadja in umul ta di ha dunya di' ta maitung. Sabab in Tuhan ta Rabbul Alamin asal nagbanda ha lawm sin Qur'an mahamulliya, parman niya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعدوا نعمة الله لن تحصوها. Bang niyu sadja itungun in ni'mat, blessings, karayawan dihil kaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu di' niyu tuud maitung. In tanda' niya di pa ha ginhawa-baran ta. Jilis mabarapa in part siyangun katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala karna' mapakay ta ini pa hikarayaw. Biya' sawpama mata. Dihilan kita sin Allahu Ta'ala pangatud. Apabila magkangi' in pangatud, atawa kan kumu' sadja in sight mu in pangatud mu, tantu masusa kaw. Bang awn alta' mu atas mu hibalanja', miyadtu kaw pa hospital ha supaya sadja ma-check in mata mu, kabutangan samin atawa kan unu-unu na hinangun sin doktor ha supaya sumawa' in pangatud mu. Hinang mu in katan. Sabab sin kahalga' sin ni'mat dihil katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasusa kaw. Na biya' diin na baha' in kabuhi' ta di ha dunya, manga ummat Islam. In kabuhi' sahalga'-halga' dihil katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang ini malawa' katu', bukun hat ikaw in masusa. Sambil manga tau dugaing. Masusa in maas mu, masusa in asawa mu, masusa in anak mu, masusa in pangdaig bay mu, masusa in katan kabagayan mu, sabab in ikaw minu in apa rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' yari kita dihilan sin Allahu Ta'ala ni'mat iyabutan sin umul ta in bulan Ramadan. Dayn ha sabab yadtu, pakayun natu' in kabuhi' dihil katu' sin Allahu Ta'ala, papag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yari na simulung katu' in bulan Ramadan. Upiksaun natu' marayaw, entertainun natu' marayaw. Dayn ha sabab yan, manga taymanghud ku kakasi, in kabayaan ku isalsila ha mahapun ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in fadlu siyami Ramadan. Kalabbiyahan sin pagpuasa ha bulan Ramadan. Unu in hati sin sawm? Unu in hati sin puasa? Laung sin manga sila ahlul lugha, الصوم في اللغة هو الإمساك والصمت والركود وما في معناها. In hati sin sawm, bang ha bahasa amuna in pagtangka, iban humundung, iban magpagawgut, iban sin dugaing pa ma'na related haun. Kiyawa' dayn ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha surat Maryam, ayat 209. Parman sin Allah Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Laung sin manga sila mufassirin, ha waktu in Maryam alayha salam, piyag-anak niya in Nabi Allah Isa alayhi salatu wassalam, nag-advise kaniya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, فكلي واشربي, kaun kaw sin hulma' yan, O kaw Maryam. واشربي, iban inum kaw tubig. وقري عينا, iban pasanyanga in pangatayan mu. Pakuyaga in pangatayan mu sin bata' piyag-anak mu yan, amuna in Isa alayhi salatu wassalam. وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. Apabila kaw hipaglanggal sin hisiyu-siyu na tau, karna' asubuhun kaw bang dayn diin in bata' yan. Hambuuk kaw bugjang, nagdara kaw sin bata'-bata'. Hisiyu in ama' niya, unu in hisambung mu kaniya. فقولي إني نذرت للرحمن صوما. Bayta' kaw kanila. In aku nakatungga' aku pa Tuhan Rahman, Tuhan bayng ulungun, di' magbichara. صوما, yani humundung. Di' magbichara. فلن أكلم اليوم إنسيا. Di' aku dumā magbichara adlaw yan bisan hisiyu tau. So in sawm di ha ini, bima'na as-samt, amuna in humundung. Pagangun mu in simud mu, in dila' mu, di' kaw mamichara. Sabab in paghundung ha time yadtu ha shariah sin Nabi Allah Isa alayhi salatu wassalam, in yan ibadat. Ha sara' nakauna, ibadat in humundung. Sa' in sara' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dugaing parkala' yadtu. In yadtu sara' sin nakauna. Yadtu in hati sin sawm bang ha bahasa. Adapun in hati sin sawm bang ha sara', laung sin manga sila ahlul ilm, إمساك بنية عن أشياء مخصوصة في زمن معين من شخص مخصوص. Amuna in pagangan mu, pupuun mu, karna' niyat in unu-unu na katan makabatal tartantu. Dayn naman ha pag-inum, ha pagkaun, ha pagjima', iban sin dugaing patiranan hikabatal sin puasa, in yadtu subay pupuun. في زمن معين, ha waktu, ha zaman tartantu, salugay sin amu in kaguwa' sin fajar, sambil sumadlup in suga'. من شخص مخصوص, dayn ha tau tartantu. Hati niya, in hati sin puasa bang ha sara', tangkaan ta in katan unu-unu na makabatal sin puasa ta. In puasa, manga ummat Islam, piyardu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha bulan Sha'ban, ha tahun hikaruwa dayn ha kapaghijra sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد دل على ذلك الكتاب والسنة والإجماع. In kafardu ha bulan Ramadan, awn dalil ha lawm sin Qur'an, iban sin hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban sin ijma' sin manga sila ulama. In tanda' niya ha parman sin Allahu Ta'ala ha Suratul Baqarah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O kamu manga bariman, piyardu kaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in bulan Ramadan biya' sin kafardu ha manga ummat nakauna kaniyu. لعلكم تتقون, ha supaya kamu makapagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamaugbug sin manga daakan niya, بامتثال أوامره واجتناب نواهيه, baugbugan in daakan sin Allah Ta'ala, iban layuan in piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tanda' niya dayn ha hadith, hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, بني الإسلام على خمس. Nabangun in agama Islam ha lima parkala'. Nasabbut duun, وصوم رمضان. وصوم رمضان. Puasa ha bulan Ramadan. So, di' ta na salasayun in hadith yadtu mahaba', sabab mabaya' aku sumud na tuud mari pa mawdu' ta. Mayta' kita naraak sin Allahu Ta'ala magpuasa? Mayta' kita tumangka' sin pag-inum, iban sin pagkaun, iban sin shahwat ta halal, ha lawm sin bulan Ramadan? Tantu na sadja in Allahu Ta'ala apabila siya magdaak ha ipun niya awn yan hikmah, awn yan wisdom. Damikkiyan apabila in Allahu Ta'ala manglangi kātu'niyu, layuan in hinang yan, awn yan illa, awn yan cause, hikamula kātu', bang ta hinangun. So, unu in hikmah, mayta' kita naraak sin Allahu Ta'ala magpuasa? Laung sin manga sila ahlul ilm, للصوم حكم وأسرار كثيرة عظيمة. In pagpuasa, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, mataud hikmat niya, salaggu'-laggu'. Wisdom sahalga'-halga'. Dayn ha manga hikmat ini, hikaisa, أولا، هو من أعظم الطاعات. من أعظم الطاعات. In pagpuasa, siya na dayn ha salaggu'-laggu' pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فهو سر بين العبد وبين ربه. In pagpuasa, amuna yan in hipus, secret, sikreto ha antara' sin ipun, amuna in kita iban sin tag-ipun. فهو الغاية في أداء الأمانة. Iban amuna yan in amuin hadaf, in ghaya, kahimutmutan niya hipagtunay mu sin amanah. Hikaisa yadtu, salaggu'-laggu' pagtaat. Mayta' yadtu salaggu'-laggu' pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sabab, in puasa, duun mu mismu ma-prove ha ginhawa-baran mu, in ikaw humihinang kaw kabayaan sin Allah Ta'ala ha karna' niya. Malayngkan kagausan mu yadtu uminum bang kaw uhawun. Kagausan mu yadtu kumaun bang kaw hapdiun. Kagausan mu yadtu sumūg pa asawa mu halal bang kaw bayaan. Sumagawa' ha tanda' in ikaw mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' mu yadtu mahinang bisan pa wayruun makakita' kaymu. Hangkan amuna yadtu laung sin manga ulama, سر بين العبد وبين ربه. Sikreto ha antara' sin ipun iban sin Tuhan niya. Hikaruwa hikmat sin puasa, إنه تحل بفضيلة الصبر. In puasa, siya yan in mutang duun ha lugal sin pagsabar. فقد جمع أنواع الصبر الثلاثة. Natipun na duun ha pagpuasa, ha tau namuasa, in tū walna' pagsabar. In tū kajinis pagsabar. Sa' bang in tau nagpuasa, in siya magsabar ha katan unu-unu. Sandalan niya, sabaran niya. Sabab in yadtu daakan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabaran niya in unu, الصبر على طاعة الله. Siyabaran niya in pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisan pa biya' diin na hapdi' niya. Bisan pa biya' diin na karu' niya. Bisan pa biya' diin na uhaw niya, sabaran niya, sabab in hihinang niya ibadat salaggu'-laggu' amuna in puasa. Bisan pa biya' diin na laul niya. Bisan na biya' diin karu' niya, in siya di' magduwa-ruwa tumilahad. sumambahayang tarawih, iban sumambahayang tahajjud, sabab sabaran niya in daakan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaruwa pagsabar, وصبر عن معصية الله. Sabaran niya in pagmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisan pa biya' diin na baya' niya uminum, sabab sin buga' niya pa Allah Ta'ala in siya namuasa, di' siya magmaksiyat ha daakan kaniya sin Allah Ta'ala. Bisan pa biya' diin baya' niya huminang sin haram, ha tatkala in siya nagpupuasa, sabaran niya in piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisan pa biya' diin na dugal niya, astul niya, mabaya' siya mamungmung ha pagkahi niya, in siya kiyakalu, sabaran niya sabab in siya nagpuasa. Sabaran niya in pagmaksiyat pa Allah. Hikatu, وصبر على أقدار الله المؤلمة. Kiyasabaran niya in manga pargantaan, aramala, giyanta' kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, in tau nagpupuasa, nara niya tuwan in tu kasabar. Siyabaran niya in pagtaat, siyabaran niya in pagmaksiyat, siyabaran niya in manga parkala' jimatu kaniya ha di' niya kabayaan. Yadtu in hikaruwa hikmah sin puasa. Hikatu hikmat sin puasa, laung sin manga sila ahlul ilm, تجربة لمقاسات الحرمان والجوع. Panulay-sulay, panandas, panesting sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya matupung niya, masukud niya in kahalan sin tau hiyahapdi'. Sabab in siya, alhamdulillah, kiyarihilan siya rizki mataud, ni'mat, makakaun siya, makatu ha lawm sin hangka adlaw, magduhul baya' siya, kansuban sadja siya dum adlaw. Sa' ha waktu siya namuasa, bisan pa yan yaun siya nag-alup duun iban sin kakaun niya halal, ha adlaw yan hiyaram kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisan pa biya' diin baya' niya kumaun. Duun ha yan, nakapangannal in tau nagpupuasa, biya' ini tuwi in parasahan sin tau miskin. Di' makakaun, di' makainum, di' makahinang sin kabayaan. Katumtuman niya in taymanghud niya. Ampa in taymanghud niya miskin, taymanghud niya fuqara, nanandali sin wayruun pagkaun. Dum adlaw di' niya kaingatan awn kamakaun niya iban sin di'. Adapun in siya nanandal siya sin awn pagkaun, sumagawa' liyang siya sin Allah Ta'ala sabab in siya puasa adlaw yan. So, ha pagpuasa ta manga ummat Islam, katumtuman ta in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in iyanughara' katu', biya' ini tuwi in parasahan sin tau hiyahapdi' wayruun makaun, wayruun mainum. Dayn ha sabab yan, di' kaw magduwa-ruwa tumukbal kumut sin bulsa mu, tumukbal sadakka mu mawn pa manga sila fuqara, sabab kiyananaman mu na in kiyananaman nila sin adlaw ini. Hikaupat, wisdom, hikmat sin ulama, sin puasa, فيه فوائد صحية. Awn duun health benefits makawa' ta. Kapaidahan pa kasambuhan sin baran ta. Sabab biya' sin agi ta kaina, in daakan sin Allah Ta'ala bukun yan punish katu'. Sa' awn yan hikmat niya duun. Awn yan health benefits makawa' ta duun. Imagine mu, bang in pagtawagun jihazul hadami, hati ku bang ha bahasa ta atawa kan ha Anggalis, amu in digestive system. Amu in biya' magtunaw sin pagkaun. Dum adlaw, maggiling sin pagkaun mu, mahinaat mahapun, adlaw-adlaw, wayruun hali niya. Unu in guwa' niya? Tantu na sadja magkangi'. Amu pa ka bat bihadtu sadja, bisan in ginhawa-baran ta ini, bang dum adlaw kita magtrabahu, wayruun hali ta, magkasakit kita. Magmula in baran ta. Hangkan na in Allah Subhanahu wa Ta'ala namayta' katu' ha lawm sin Qur'an Mahamulliya, وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. Piyapanjari sin Allah Ta'ala in dum paghali-hali, iban in adlaw paglag ta kabuhianan. Imagine mu, bang dum adlaw kaw magtarabahu, lumawag sin kabuhianan mu, mag-usaha, unu in guwa' niya? Ha? Ma-destroy in ginhawa-baran mu, masakit kaw, lumamma kaw. So, bihadtu ra isab in amuin jihaz al-hadami ha lawm sin tiyan ta, bang dum adlaw, kahaba' bulan, adlaw-adlaw, maggiling na sadja sin amuin pagkaun, magtunaw sin pagkaun, sumud pa simud ta, tantu na sadja magmula da isab siya. So, ha pagpuasa in yan, laung sin manga sila ulama, فالصيام راحة وإجازة للجهاز الهضمي. In puasa in yan raha, paghali-hali. Ha? Sin amuin digestive system ha lawm sin tiyan ta. Ha sabab in siya makahali, wayruun pagilingun niya pagkaun, ha? Magbalik in amuin kusug niya biya' sin kaina tagna', bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Hangkan na in Rasul sallallahu alayhi wasallam namayta' katu', صوموا تصحوا. Pagpuasa kamu, hikarayaw sin ginhawa-baran niyu. Yadtu in upat parkala' hikmat sin pagpuasa. Dayn ha sabab yan manga ummat Islam, subay natu' tuyuan, subay natu' halgaan, subay natu' dihilan tuud kaimportantihan in bisita natu' amuna in bulan Ramadan. Ayaw kita maghaman-haman. Sabab in bulan Ramadan, mataud kapaiddahan niya. Mataud kalabbiyahan niya. Kiyabayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadith niya sahih. Bukun sadja hambuuk hadith. Bat mataud hadith nasabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kapaiddahan sin puasa, kalabbiyahan sin puasa. Hikaisa dayn ha manga kalabbiyahan sin puasa, الصيام جنة. In puasa, mahinang mu siya taming. Upama kunu' ha pagbunuan, taming mu yadtu ha supaya kaw di' kugdanan sin punglu', ha supaya kaw di' kugdanan sin budjak. Biya' sin pagbunu' nakauna. So, bihan tuud manga ummat Islam, in puasa in yan taming ta dayn ha narka' jahannam. Ampa in kita barhajat ha taming yan. Sabab kaingatan sin Allah, kaingatan ta in kita, biyandaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, in dungul sin narka' jahannam, وقودها الناس والحجارة. In dungul sin narka' jahannam, wayruun dugaing bang bukun bangsa manusiya' iban batu. Wala' kita iyawam sin Allahu Ta'ala. So, di pa ha dunya lumawag na kita taming ta ha supaya di' kita hikalaruk, ha supaya di' kita hikitilakbu', di' kita mahinang dungul sin narka' jahannam. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadith niya, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة. Laung hi Abu Hurairah. Hi Abu Hurairah hambuuk sahabiyun jalil, in ngan niya hi Abdurrahman Sakhrud Dawsi. Giyulal siya sin Rasulullah Abu Hurairah, sabab in siya masub siya ha kuting. Kuting sibi'-sibi'. Mataud ipatan niya kuting. Bang siya manaw na kumawa' na dayn ha manga ipatan niya, hiluun niya na mari pa duhul sin gamis niya. Darahun niya in kuting, sapu-sapuhun niya. Kita' siya sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hambuuk masa, tiyawag siya, "Ya Aba Hurairah, o kaw ama' sin kuting-kuting." Amuna in Abdurrahman Sakhrud Dawsi. Namayta' katu' hi Abu Hurairah radiyallahu anhu, sabunnal tuud in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam namayta' hadith niya, كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. In katan amal ibadat sin anak apu' Adam, in yan kaniya. In yan kaniya, para yan kaniya. In sambahayang mu para yan kaymu. In zakat mu para yan kaymu. In hajji mu para yan kaymu. In hinang mu marayaw kayan, katan yan para yan ha ginhawa-baran mu. Para yan kaymu. Bukun yan para ha Allah Ta'ala. إلا الصيام. Malaingkan in puasa. In puasa, manga ummat Islam, siyuku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In siyam, in puasa yan kāku'. In sambahayang yan kaymu, in zakat mu yan kaymu, sa' in puasa yan kāku'. وأنا أجزي به. Laung sin Allah, aku in tuput tunggal manumbasi kaniya. Biya' diin na baha' bang in Allah Ta'ala siya in tumukbal kātu' sin puasa. Subhanallah. ولله المثل الأعلى, manga ummat Islam. Bisan sadja di ha dunya bang awn special dihil kaymu. Di' hiparakan siyu-kansiyu daraakun, sa' patawagun kaw, pakadtuun kaw pa upis sin nakura' yadtu, siya mismu tumukbal, biya' diin baha' in kug ta. Magbidda' in kug mu sin amin piyara sadja kaymu in dirihilan, dayn sin in ikaw tuud madtu, siya mismu tumukbal kaymu. ولله المثل الأعلى, manga ummat Islam. Siyuku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in puasa, فإنه لي. In puasa yan kāku' yan. وأنا أجزي به. Aku in tumungbas kaniya. والصيام جنة. In puasa in yan taming. Taming dayn ha narka' jahannam. Ampa na nag-advise kātu' in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Karna' in siya malasa ha ummat niya biya' sin kalasa sin maas pa anak niya. Laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, apabila in kaawnan sin hangkatau dayn kaniyu, ha waktu, ha hal in siya namumuasa, ha? فلا يرفث. Subay siya di' mamichara sin bichara luug lama', sin bichara way pus paidda niya, sin bichara pangkal. ولا يصخب, di' siya magpataas sin suwara niya, di' siya mag-ulakan. Di' siya magpakita' sin dugal niya. فإن سابه أحد, bang in siya gura-guraun na sin hangkatau, Kaluhun siya sin hangkatau, dahun siya magbunu', pamungmungan siya, paninggat-ninggaran siya, subay niya di' abjanan. Unu in advice katu' sin Rasulullah? فليقل إني امرؤ صائم، أو إني صائم. Di' ta kaw abjanan, sabab in aku mamuasa. Kaugi in puasa mu. Bisan pa biya' diin, kadiskaridan mu, kadugalan mu, kangian sin atay mu, sabalan mu, sabab in amal hihinang mu amuna in puasa, bukun yan kansiyu-kansiyu in yan para ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyangkun niya, iyangkin niya, siyuku' niya, فإنه لي وأنا أجزي به, in yan hinang mu yan kāku', aku in tumungbas kaniya. So sabalan mu in katan. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, simapa siya, والذي نفس محمد بيده. Sapahan ku pa amu in nagpapanjari sin ginhawa sin Muhammad, amuna in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Allahu Ta'ala in nagpapanjari sin katan ginhawa. Simapa in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Subhanallah. Siyapa? Simapa in Allahu Ta'ala. Karna' siguradu tuud wayruun pagduwa-ruwa, wayruun pagkutu'-kutu' sin pangatayan. In amu in hamut sin simud sin tau namuasa ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi in hamut niya dayn sin kasturi ambal. Lana kasturi, subhanallah. Di ha dunya, piyagbahasa, wayruun tubig sumud pa lawm gunggungan mu, wayruun pagkaun, wayruun dapat mapinda in bahu' sin simud mu. Agun-agun maluman kaw mamichara ha iban mu, bang kaw nagdaraig subay mu bihan tabunan in simud mu, sabab in ikaw maluman kaw, adakala kabahuan siya sin simud mu. Tumtuma, o kaw taymanghud ku ha agama Islam, in puasa iyaamalan mu ha adlaw ini, gantian kaymu sin Allah Ta'ala in bahu' sin simud mu di ha dunya, labi in hamut niya dayn ha kasturi ambal ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simapa in Rasul sallallahu alayhi wasallam ha yan. أطيب عند الله من ريح المسك. Di' pa mamarahi hadtu, manga ummat Islam. Dihilan pa kita sin Rasul sallallahu alayhi wasallam good news. Kakuyagan. Sa' bukun ula-ula ini amalan mu bihaun puasa yan para ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam good news niya katu', للصائم فرحتان. Ha tau nagpupuasa, awn siya duwa kakuyagan. Duwa kakuyagan. Unu in duwa kakuyagan niya, ya Rasulullah? Hikaisa niya, إذا أفطر فرح. Apabila siya magbuka, makug siya. In pagbuka, manga ummat Islam, atas duwa parkala'. Hikaisa, biya' sin adlaw ini mahapun na masuuk na in buka, pila minit da kuman. Bang kaw nag-alup na iban sin bukaan mu, piyagbahasa, di' mu hikasipat in parasa mu, "Alhamdulillah, makakaun na aku, alhamdulillah, makainum na aku." Sabab sin pagtangka mu dayn sin kaina mayna' yadtu. Hikaruwa niya, bang kaw mamuka na ha adlaw hari raya. Amu in adlaw pagkuyag-kuyag. Siyaksian sin katan malaikat ha taas sin ayan, in ikaw nahinang mu in piyardaakan kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagdumul-dumul in katan kamalaikatan ha taas sin ayan iban sin ha dunya ini. Sumaksi' in ikaw iyampun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala adlaw yan, ha sabab sin pangagad mu ha daakan niya. Hangkan na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Allahu Akbar. Hisiyu-siyu in mamuasa ha bulan Ramadan, karna' pangahagad niya, pagtaat niya, pag-iman niya pa Allah Ta'ala, iban huwat-huwat niya ha tungbas dihil kaniya sin Allah Ta'ala adlaw mahuli, saksi' ini, laung sin Allah Ta'ala manga malaikat niya, ampunun na kaniya sin Allah Ta'ala in dusa niya nakauna. Hikaruwa good news katu' sin Rasulullah, kakuyagan ta. وإذا لقي ربه فرح بصومه. Apabila niya hipagbak na in Tuhan niya Rabbul Alamin, ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya landu' makuyag sabab sin pagpuasa niya. Pila tahun na kaw nag-ibadat, bapa'? Pila tahun na kaw nag-ibadat, apu'? Pila tahun na kaw mag-ibadat, o kaw babu'? Wala' mu kita' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' bisan mu siya wala' kita' sin duwa mata mu, sabab sin lasa mu pa Allahu Ta'ala, iban sub mu ha ibadat piyardaakan niya kaymu, kakitaan mu siya ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Papagduhul bayaun kita ha lawm sin surga'. Sumagawa', di' pa kita kuntento sin katan karayawan yadtu sabab awn pa iyuungut-ungut ta marayaw. Awn pa iyuungut-ungut ta labi in halga' niya, labi in dayaw niya, amuna ini pagbak ta in Tuhan ta Rabbul Alamin, siyusumba ta ha lawm sin kabuhi' ta. So, apabila kita mamaugbug sin puasa, puasahan ta in bulan Ramadan, wayruun dapat, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in hadith ini kiyariwayat hi Bukhari, iban hi Muslim, iban hi Nasa'i, iban Ibnu Majah, iban hi Ahmad. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وإذا لقي ربه فرح بصومه. Bang niya hipagbak na in Tuhan niya, makug siya sin amu in puasa niya. Yadtu in hikaisa, kalabbihan sin pagpuasa bulan Ramadan. Hikaruwa niya, مضاعفة الأجر يوم القيامة. Lipat manglipat in pahala ha adlaw qiyamah. Hadith kiyabayta' hi Abu Hurairah radiyallahu anhu, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة عشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. رواه مسلم والدارمي والبيهقي ورواه أحمد. Laung sin Abi Hurairah radiyallahu anhu, sabunnal tuud in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda, in katan amal sin anak apu' Adam, lipatun in karayawan niya. In hambuuk karayawan, lipatun siya pa 10. In 10 yadtu, lipatun pa 700 kalipat. Allahu Akbar. Yan in kamura sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa naumiyan in Allahu Ta'ala, إلا الصوم فإنه لي. Bat malaingkan puasa. In puasa yan suku' ku. Ha? Na di' ta na kaingatan. Biya' diin in taud sin pahala dihil katu' sin Allahu Ta'ala. Sabab siya mismu, وأنا أجزي به. Aku mismu in tumungbas kaniya. Special in pagdihil tungbas ha tau nagpupuasa. Hikaruwa, hikatu, kapaiddahan sin tau nagpupuasa ha lawm sin bulan Ramadan, في الجنة بابا يقال له الريان. In ha lawm sin surga' awn gate niya, awn lawang niya in tawag niya Ar-Rayyan. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. In gate yadtu, wayruun tau makasud duun han, malaingkan amura in tau nagpupuasa. Hadith hi Sahal radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيقومون، لا يدخل منه أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق، فلم يدخل منه أحد. أخرجه البخاري ومسلم والنسائي وابن ماجه والترمذي. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن في الجنة بابا. In ha lawm sin surga' awn duun lawang. يقال له الريان. In ngan sin lawang yaun amuna in Babur Rayyan. Hisiyu in manga sumud duun ha lawang yan? Tartantu suran hisiyu. Wayruun dugaing bang bukun manga sila tau nagpupuasa. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. In manga tau sumud duun ha Babur Rayyan, amuna in manga tau magpupuasa. Dayn ha sabab yan, paagara ha adlaw ini in baran mu makasud mawn pa lawang yaun, pagpuasa kaw. Sa' bang kaw di' magpuasa, di' kaw makasud mawn. Bisan pa biya' diin lasa sin ama' mu kaymu, di' niya kaw utu' maambit harap mawn pa gate sin Ar-Rayyan. Sabab wala' kaw nagdara sin requirement. Amuin way kaw nagdara ticket. Ha supaya kaw makasud ba tu. Unu in ticket, hipakita' mu didtu, amuna in puasa. Bisan pa biya' diin lasa sin asawa mu kaymu aw kaw bana, apabila kaw maninggal sin puasa, ha wayruun udhur mu, sabab sin kalisu mu, andu' magsabar kaw, di' niya kaw maambit mawn pa gate Ar-Rayyan. Damikkiyan in ikaw utu', bisan biya' diin lasa kaymu sin apu' mu, sin ama' mu, sin taymanghud mu, bang kaw di' magpuasa, wayruun makagarantol, makasud kaw mawn pa lawm sin gate yadtu. Ampa in Allahu Ta'ala namayta' katu' ha lawm sin Qur'an mahamulliya, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Ha adlaw yan, ha adlaw qiyamah, maharubilu in katan, in katan barhajat ha tulung, barhajat ha tabang bang hisiyu in maka-save kaniya. Hangkan na di ha dunya puspusun ta maglasa. Puspusun ta in lasa ta ha duwa maas ta. Ayaw kita masumu kanila, saukat da sila malaas na yaun duun. Ayaw ikasimbul ha mata. Gam mayan yadtu upiksaun ta marayaw, ipatun ta marayaw. Ayaw kita sumingud ha manga sila satru', ha dugaing agama, bang malaas na in maas nila, hiyatud na madtu pa amu in lugal pag-ipatan sadja sin tau maas, bang mapatay na ampa sila magtangis, ampa nila kawaun, claimun in jasad, subhanallah. In kita, alhamdulillah, kiyani'matan kita sin Allahu Ta'ala, nahinang kita Muslim, maas mu yan patuhanan ta di ha dunya. Upiksaun ta marayaw, lasahun ta sila. Sabab ha adlaw mahuli bisan pa biya' diin, lasa ta ha maas ta, lasa ta ha anak ta, bang in sila wala' naghinang sin daakan sin Allahu Ta'ala, di' ta siya kagarantulan. Maguy na in tau dayn ha taymanghud niya. Maguy na in tau dayn ha maas niya. Maguy na in tau dayn ha anak niya, dayn ha katan kabagay-bagayan niya. In mahalga' kaniya, bang biya' diin hikaligtas niya dayn ha narka' jahannam, dayn ha kalubiluhan ha adlaw qiyamah. So adlaw yadtu manga ummat Islam, ha waktu in tau barhajat sin tulung iban sin tabang sin Allah Ta'ala adlaw qiyamah, iyuhaw in katan. Yadtu na umulak, umulak in manga sila malaikat. Laung nila, "أين الصائمون؟" Hawnu na in manga tau nagpupuasa? Tumulahad in manga tau magpupuasa. Patudjuhun na sila mawn pagngānan Babur Rayyan. Sumud na mawn pa gate Ar-Rayyan ha lawm sin surga'. Tantu na sadja bang kaw makasud ha gate yadtu, ha lawang yadtu, di' na kaw uhawun salama-lama. فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. Apabila sila makasud na mawn pa lawm sin lawang yadtu, tambul na taruun-duun. Di' na siya maukab. Bisan biya' diin. Sabab yadtu na simud in manga sila nagpupuasa. In hadith, kiyariwayat katu' hi Bukhari iban sin Muslim, iban sin kaibanan. Yadtu in hikaruwa. Hikatu, faida sin pagpuasa, الصوم وجاء. In pagpuasa, ini in mahinang ta parsababan hikapupu' ta sin hawa napsu ta, sin shahwat ta. Labi luba in manga sila wayruun asawa, manga kasubulan. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam namayta' katu'. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من استطاع منكم الباءة فليتزوج. يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. O kamu manga kasubulan, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hisiyu-siyu kamu makagaus na magnapaka sin lahil iban sin batin, na subay mag-asawa na. Sabab in pagpuasa, in pag-asawa, أغض للبصر. Makapupu' yan sin amu in pangatud ta mawn pa hiyaram sin Allah. وأحصن للفرج, iban hikataming ta ha awrat ta dayn ha manga sakit, dayn ha katan unu-unu amu in hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. ومن لم يستطع فعليه بالصوم. Hisiyu-siyu di' makagaus kaniyu, na subay siya magpuasa, فإنه له وجاء. Hati in pagpuasa yaun, parsababan hikapupu' ta sin amu in shahwat ta. Hikaupat, kalabbiyahan sin bulan, sin pagpuasa bulan Ramadan, الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. In pagpuasa iban sin Qur'an, in yan makashapaat ha ipun ha adlaw qiyamah. In tanda' niya hadith عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي رب، منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه، فيشفعان. رواه أحمد وسنده حسن، وكذلك رواه الطبراني والحاكم وصححه. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in pagpuasa iban sin Qur'an makasapaat ha ipun ha adlaw qiyamah. Amu yan in abugaw mu. Ha waktu paghukum in ikaw patindugun sin Allahu Ta'ala ha hadarat niya. Hukumun kaw sin katan kakahinang mu manahut maaslag. Sabab in kita, yari kita piyaparahan sin Allahu Ta'ala, nagsusulat. Magsusulat sin katan kakahinang ta marayaw, iban sin kakahinang ta mangi'. Di' kita makalimbung. Hadarat sin Allahu Ta'ala, hipakita' katu'. وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Wayruun dayn ha manga kiyabtang mu kabtangan buat malaingkan in yan register katan jajagahan siyusulat. So ha waktu kaw piyasiyumariya, imagine mu, in katan mahadjana', nakahadir, kumita' ha paghukum kaymu, tumtuma, aw kaw taymanghud ku kakasi ha karna' sin Allahu Ta'ala, bang mu iyupiksa marayaw in Ramadan, bang mu entertain marayaw in bulan Ramadan, piyuasahan mu in bulan Ramadan, sarta' biyassa mu in Qur'an sin Allahu Ta'ala, khiyatam mu, makapila mu siya khiyatam sabab sin panghalga' mu ha kalam sin Allah, ha bulan ini piyaturun niya, amu yan in mahinang mu abugaw ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi'idhnillah. In agi sin puasa. أي رب, O Tuhan ku, منعته الطعام والشهوات بالنهار. In tau yan, piyagahan ku kaniya. Piyagam ku kaniya, liyang ku kaniya, kumaun. Iban uminum, iban sin shahwat niya ha adlaw sin Ramadan. Piyagahan ku kaniya. Dayn ha sabab yan, فشفعني فيه. Dili aku authority makashafaat kaniya, makagarantor kaniya. Yadtu na isab in Qur'an. Mamayta' Allah Subhanahu wa Ta'ala, أي رب، منعته النوم بالليل فشفعني فيه. Ya Allah, liyang ku siya matug sin dum. Sabab sin pagbasa niya kāku' ha Qur'an maamul niya, andu' dili aku authority makashafaat kaniya. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فيشفعان. Makashafaat yan kaymu in Qur'an, iban sin puasa ha adlaw qiyamah. Sari mataud pa sadtu, mabaya' ku bichara kalabihan sin pagpuasa, sumagawa' yari pa in kaibanan katu' taymanghud ta, dumihil katu' pangadjian, mamarahi na hadtu in upat parkala' nasabbut ta kalabihan sin tau nagpuasa ha lawm sin bulan Ramadan. Mura-murahan bang man kitaniyu anugharaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala siha iban afiya, matangkus natu' in bulan ini bi'idhnillah, in kitaniyu salamat. In sha Allah, abutan natu' pa in Ramadan ha susungun. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. شكرا على حسن الاستماع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yadtu na in pangadjian sarayaw-rayaw, pagpatumtum kātu'niyu in kalabihan sin pagpuasa ha bulan Ramadan. In yadtu katantan, hambuuk dayn ha manga kakuyagan didtu, in sha Allah Ta'ala, amuin ini duwa nasabbut niya yadtu, amuin sumapaat kātu' ha adlaw ini mahuli, in sha Allah Ta'ala, amuin sampangun natu' ha aturan, biyayta' kātu' sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam in katan, ha supaya wayruun paltus sa matanda sin bahasa, amuin madawhat natu', in sha Allah Subhanahu wa Ta'ala, in miyamaksud natu' katan pakarayawan. Na, yadtu na in guru natu', amuin laung ta, dumihil kātu' sin pangadjian natu', in sha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalu-kalu namayan ha waktu dugaing, in sha Allah Ta'ala, amuin makabalik siya kātu'niyu, in sha Allah. Sabab na in siya ini, nakalandu' sa ini biya' manga ka ini, bukun siya kasasawan, da sumagawa' pasal sin banus sin amuin hinang pakaradjaan, bukun amuin laung ta siya in magguna, in kamatauran siya in gunahun. Sabab na ini biya' manga nagbabanu-banu na isab ini, maray hati ku makadtu pa Cotabato yadtu. Sampay biya' nakabayta' siya kāku', na bang siya ini makalin madtu, subay na puasa ilaya hati ku ampa makabalik. Na, in sha Allah Ta'ala, na mura-murahan amuin kabalikan niya in pangadjian, waktu dugaing isab bihan, waktu dugaing pangadjian da isab damikkiyan, in sha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, sabab yadtu, mamaid kami ha waktu ini, sarta' itukbal in biya' manga sasalam-salaman, manga kataw-taymanghuran, amuin yan duun han imaaluk kamu ha waktu ini. Bukun sadja di ha lawm sin hula' natu', sumagawa' pa katan lugal, amuin kiyabutangan, kiyatampatan sin manga kataw-taymanghuran, amuin naglugtu' laung ta laglag kabuhianan, hawnu-hawnu na kamu nakabutang, salam duwaa kaniyu katan manga kataw-taymanghuran. Mura-murahan madawhat natu' in maksud natu' katantan karayawan, in sha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha barakat sin bulan ini, in sha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na didtu na timubtub in pangadjian natu' ha waktu ini. insya Allah subhanahu wa ta'ala.